Ceknyo, ulang liak partamo tu. Rumah Abi di siko kan. Ha. Kalau rumah antu tu di siko, ha. Ha, tu? Di balakang banyak. Ado antu iko, ado antu, ha. Nampak dek Ajit? Ajit mau ka situ dulu. Tu sia ngecekan? Ampun kan. Ah, keceknyo. Iyo, gitu nyo. Babantu. Nampak di pekan tu. Baa bantuaknyo, keceknyo? Antunyo giko-giko. Ah, cubo ajaan, cubo ajaan, cubo ajaan. Tagak, cubo tagak, Jit, ajaan. Loncek-loncek. Ah, cubo, cubo, cubo ajaan. Baa bantuaknyo, Jit, tadi bisa? Baa bantuaknyo? Cubo, cubo ajaan. Iyo, ndak tahu apak tu. Alah, baa bantuaknyo? Ayo, cubo ajaan, cubo. Ajik beko nak dibali, dapek es krim ko doh. Ndak, cubo ajaan, baa bantuaknyo. Ha. Ndak ado bagai tu. Di balakang rumah Abik, balakang bana. Jauah tu? Iyo. Bantuaknyo. Malambek-malambek nah. Bantuak mukonyo? Mukonyo, mereka merah mukonyo. Ha, tu? Kalau matonyo, iyo lo merah. Tu jalannyo baa? Jalannyo giko, ha, giko. Ha, giko. Ijuangnyo baa? Ijuangnyo baa? Ijuangnyo panjang. Panjang, ah? Panjang ko, bah. Ah, ah, oh, talingonyo? Talingonyo? Talingonyo, segiko ajo, sapanjang agian ajo. Gigi, giginyo? Giginyo panjang. Iyo, duduak, Pak, lah, duduak lah, Nenek, Pak. Iyo, ndak doh.